Cherai achai phuru, ani cherai 13 bosor da kanani tong, 2013 o achai. Aphuru operation khaimani, hwnkhe sisa kai kai manta. Bese aphuru hwnkhe kisa kisa hamwi abo kutung kutung hwnkhe ang kwrwi ba ri rok tangwi chao phano. Amtwi khe hwnkhe buini mai kamla rok boro. Jao bati rok khaiwi rok ang bati rok khaisa kha. Naitongnai khapangni takhuk tei bukhuk norokno haino hai lamsogo ang tongo noklogi Poritos tini belaino, tini belaino emotional news hai khe ba khairok susu mangpili nokni bwskango tubui phaikha chini Tiprasarokni kwpal birmani kokrokno tubui obo hai khlaino tabukbo Tiprasarok kuna beser basar tongwi tongnairok borokni mokolo klai sukyarok. Tabukbo o swngcharni tekto biriman bai tabukbo solaiwi fight khlailaiwi sakni langma bai fight khlailaima tongmani o jora tabukbo tongkhu khapangni takhuk tei bukhuksong. Sak naijakna muchungbo naijagwi manya, doctor naijakna muchungbo naijak manya, bithi kolsa chana poito rang kwrwi tabukbo chini Tiprasarok tongkhu. Obo wngkha 11 Maharanipur, kami wngkha 11 Maharanipur, Bamrai kamini bukhuk Nirolata Debbarma. Minister hwnkha khe, borok mwnang, Forest Minister borok mwnang Animesh Debbarma, TTAADC ni hwnkha khe EM borok mwnang Komol Koloi. Borok wngkha a kwcharo tongnairok. Thwi ransajak, belaino tini da thwino, khwna da thwino, obo hai tini da thangno, khwna da thangno sakni langma bai fight khlaima tongkha. Belaino khairokma singsa, bini chwrai je achai phuru, bini chwrai achaimani belaino balok kha, 12 bosor hai wngwi tongkha. Bwsajwk kusu, tabuk, bwsa kusu tabuk class 7 o poriwi tongkha. Okra hwnkha khe 11 o poriwi tongo bwsa khoroknwi. Kusu hwnkha khe 7 o poriwi tongkha. Aphuru achai phuru caesar khlaimani kwpal hamya. Rang puisa kwrwi, nok nukhung choliya, kwrwi bigra khangra wngma bai. Caesar khaijak ba samung tangwi ma chao buini aro o ri tagwi ri phalwi ma chao buini kheto o samung ma tango. Kwbangma obo haino buini duaro bachai chanani nangma bai caesar khaijak samung kwrak kam kwrak tangmani bai paithago bini bwsak ransamang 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 tabuk hwnkha khe bisina o kwlaijak. Sak hamnogo thangwi naijakmani yagulo blood nango, blood dawi manya, jora mote rwi manya hwnkha khe ma rwknani khub kok tumnai. Obo hai kheno, doctor bai sawi rohorjakma bai belaino bwkha bailaijak, belaino khairokma singsa boni nukhungo tabukbo thapa hor chwngya, mai khopcha chanani belaino thapa thipi nangjak khaboni takhuk tei bukhuksong. Haini bai paithago lukurokno chubachu sankha tei o amchaini minister borok mwnang Animesh Debbarma bini thani chubachu sankha tei EM borok mwnang Komol Koloi borokno bo bini thani bo chubachu sankha tei parani member chairman rokno samani member chairman rok, document naharkha tei kwbangma borokni khuktwino norok khwnai naidi member chairman tamo sakha borokno. Obo haino kok belaino khairokma singsa paithago koktwma thumnairokno ringwi tini, borokni nukhungni, jwngjalrok, borokni jwngjalrok, borok bahai khe tonglaijak, bwswk kosto o choliwi tong phunukha, borokni nok sudo se kichik kwplangwi tongkha, nok thunani nok phano se kaham kwrwi kha, belaino kha riyokjaknai, belaino bwkha phatijaknai koktwma khaboni takhuk tei bukhuksong. Tiprasarok tabukbo, chini Tiprasarok aswk jora tei tabukbo kwlwkjak tongkho, bachai manjakho, tabukbo, chini Tiprasarok, saka, bithi kolsa chanani dam phano kwrwi, obo hai kheno aswk jora twi chukya nukhung tongwi tongkho, rang puisa rinani lama kwrwi khaboni takhuk tei bukhuksong. Bol wa mikhon gandrwi tanwi phalwi chalaijago, kosto khlaiwi tonglaijago, obo hai khlaino phiyaba tini bo bukhuk Nirolata Debbarmani lakma, bukhuk Nirolata Debbarmani, thinang, bini bwsa khoroknwi, bini bwsai, bini nok nukhungno banchiriwi narwk. narwknai chubachu norok ano nini jotoni thani no yapharjak khapni takhuk tei bukhuk song. Norok borok chwng joto chubalaikha hwnkhe se bini sak hamwi phai manai. Bobo bui hai kheno kwchwng naithok khlaiwi bwsa bwtwi bai tongnani muchungo bwsa sikla sogwi tongkha 11 poribo hwnkha hwnkhe tabuk tei khoroksa 7 poriwi, class 7 o poriwi tongo. Phiyaba bwkha belaino phatinani kokno khapni takhuk tei bukhuk song bini langmano phaidi jotono mwthang laiano, jotono pal khlaiwi, chubachu khlai laiano. Obo hai khlaino borok mwnang minister sir bai EM borok mwnang EM sir no bo koikha chubadi hinwi. Screen o chwng bini, screen o bini ririnai chwng account number, IFSC code number soho bini, norok aro bo je mantwi jotono kha kuar khlai chuba laidi. Abo hai kheno bo kok kwcharkha, tabuk belaino bachaui manya, himwi manya, tabuk bisina bono kwlaijak, rokowino ma tongo, bachai manya khapni takhuk tei bukhuk song belaino khairokma singsa phaidi. Khwnai naileno tamo saka bini khuktwino bukhuk Nirolata Debbarma. Saka de chwngno tini tamni bagwi ringmani? Ang no ringmani khe ani sori hamya ani bagwino ang kisa hamnani muchungo. Ang kwrwini bagwi ang lukurok thani chubachu kisa sak saijak hwnwi bagwi ang koinani bagwi ringmani nokno. Ang hamnani muchungo. Ang doctor bo naijak, ang hamya tongkha. Ani bwsai bo salsa ajibo salsa jao phai khatiui nairikha. Hwnkhe tabuk khe hatwi phano kamrok manthokya wngwi tongo. Hwnkhe nairima yaiko thwirok kwrwi hinwi doctor rok sao. Hwnkhe abono chini sir rokno samano koina muchungo ta. Hwnkhe chini sir Komol Kumar songno koina muchungo. Borok ano kisa help da khaimano, sahajyo khaimano. Ano banchini baithang kisa hinwi. Ang koinani muchungmani bagwi se ang nang rikho. Ene nwng le sa saka? Nong nongni borok rok phano ta nini chwla phano. Member rok ni twi saka. Hwnkhe member rok le tam sa nongno tam kok rikha? Member rok le sa borok ego. Borok bai malai ridi hin samani ani chwla. Hwnkhe borok tamo sasi do. Twlangna rok soya rok wng tongo hin sa. Tamni bagwi twlangna soya obo? Saui da man. Wngya bo hinwi borokni tongnani athorok sao ta. Borokni manani. O member sao ta nini chwlano, atwi hinwi. Atwi hinwi sao. Hwnkhe kabo simi se, ya doctor naijakmani abo simi se, ang joma rinai. Rohor di simi ang sao. Hwnkhe chwng bar bar no agi rogo bo rijak. Maya, hwnkhe. Rina simi jagwi riliya ta. Ani chwla bo rohorliya. Bwswk bisi kakhani mo obo hai tongmani? Obo hai mani khe eko. Ani chwrai achai phuru, ani chwrai 13 bosor da kanani ta, 2013 o achai. Aphuru operation khaimani, hwnkhe sisa khai kari mantha. Bwchai aphuru hwnkhe kisa kisa hamwi abo kutung kutung hwnkhe ang kwrwi ba ri rok tagwi chao phalo. Amtwi khaio hwnkhe buini mai kamla rok boro jao bati rok khaiwi nogo ang amtwi rok khai chakha. Hwnkhe amtwi ma aphuru khe aswk wngya. Hwnkhe amtwi wngtwi wngtwi no 6-7 mas rok wngkha. Aphuru hai khe kisa kisa twi sem sem nang sem kha ta. Hwnkhe sao je silai abo sao. Hwnkhe amtwi kheno leng leng bo ang fit rok khe kwlai kha. Hwnkhe amtwi twi twi no twrwk twrwk khe hamwi teisa kaham rok khai sao. Amtwi rok khe tongkha. Hwnkhe tabuk je ang hukuma twi bari mani hwnkhe 3 mas wngkha. Tabuk ang kisa bachai maya, kaam bo khai maya. Amtwi rok wngkha. Ani bwsa pori khoroknwi tongo. Borok pori twtwi no. Ani bwsajwk song song kwlwng khe aswk. Bo class porini bwsa okra? 11 o taklai. Kusu khe? Kusu khe 7 o. Doctor naijakma bwswk balokha? Doctor naijakmani hwnkhe mas nwi wngkha. Hwnkhe aphuru doctor nono tam sa? Doctor hwnkhe sudu thwi simi se dagari hino. Thwi da khaino tiya sori tikisa swrangnai ta. Bithi rinai. Thwi kwrwi hwnkhe bithi rimaya. Deranai hinwi sao han bwskango. Bai nini bihik dodi dodi thani, GB thani hinwi sano. GB thanani borokni langmanani sengja bini sao se. Aji achang. Kaham elakar manthokya. Dino thwi daiya. Ani borok bo bithi riya. Ang tongo ta. Hwnkhe paithak jorao lukurokno nwng tamo kwcharnai? Lukurokno abono kwcharna muchungo. Ano kisa saijo khaijak ta. Hamnani muchungo. Ano banchinani muchungo ta. Ano kisa kisa saijo khai phano. Ang doctor o naijagwi teisa thwirok dalrwi manani wngkha. Nwng koi ta. Nini bumung khai? Nirmata Debbarma. Hwnkhe nini bwsaini bumung? Romani Debbarma. Hwnkhe nong o parani bumung le? Parani hwnkhe hwnkhe Bamrai parani sing. Thik ase.